Il était une fois un petit agneau nommé Elio. Il vivait dans une prairie où tout le monde bêlait, courait, sautait, riait. Mais Elio, lui, aimait le silence. Il préférait écouter le vent dans l'herbe, le chant d'un oiseau lointain ou les battements doux de son propre cœur. « Tu es bizarre », disaient les autres. Alors Elio s'éloignait, encore un peu plus chaque jour, jusqu'au sommet d'une colline où il s'asseyait seul, mais paisible. Un soir, une brebis s'approcha. Elle ne disait rien, elle s'assit à côté. Ils ne parlèrent pas, ils regardèrent juste les étoiles. Et pour la première fois, Elio comprit: le silence partagé est une forme d'amour. La fouine et le lapin qui rêvaient du ciel. Il était une fois, dans une clairière paisible, un petit lapin du nom de Luno. Tous les soirs, il levait les yeux vers les étoiles, rêvant de voler un jour, comme les oiseaux qu'il voyait danser dans le ciel. Mais tout le monde se moquait de lui. « Un lapin ne vole pas, voyons », riaient les blaireaux. Même les hérissons secouèrent la tête. Sauf une seule, tapie dans l'ombre, une jeune fouine nommée Feria. Feria n'était pas comme les autres. Curieuse, agile et pleine d'idées farfelues, elle s'approcha un soir de Luno alors qu'il contemplait la lune. « Tu veux toucher les étoiles, petit rêveur ?» lui murmura-t-elle. « Plus que tout !» répondit Luno en souriant. Pendant des jours, Feria et Luno travaillèrent en secret. Elle tissa des feuilles légères, des ailes de branches fines et trouva des toiles d'araignée pour relier le tout. Chaque nuit, leur machine étrange prenait forme. Et un matin, au lever du soleil, le lapin s'attacha aux ailes et prit son élan. Feria, perchée sur une pierre, hurla « Cours !» Luno bondit et s'envola. Juste quelques secondes, mais dans ce bref instant, il flotta, léger comme un nuage. Puis il retomba doucement dans l'herbe, riant aux éclats. Ce jour-là, plus personne ne se moqua, et tous comprirent que même un rêve de lapin peut toucher le ciel, s'il est partagé. Morale, il suffit d'un cœur audacieux et d'un ami discret pour rendre l'impossible un peu plus réel. Dans la savane dorée vivait un grand lion nommé Solin. Il était fort, redouté, mais solitaire. Un matin, alors qu'il se reposait à l'ombre, il sentit quelque chose chatouiller sa crinière. C'était une toute petite souris, tremblante, coincée dans ses poils. « Ne me mange pas, je voulais juste me réchauffer » couina-t-elle. Le lion cligna des yeux. Personne ne lui avait jamais demandé pardon, ni parlé sans peur. Alors il ne rugit pas. Il rit. « Tu es minuscule, mais tu as du courage. Reste. » Les jours passèrent. La souris, qu'on appelait Luma, racontait des histoires le soir. Elle grimpait sur le dos du lion, lui chantait des chansons et même le faisait sourire. Un jour, Solin fut pris dans un piège de chasseurs. Il rugit en vain. Mais c'est Luma, la petite souris, qui rongea patiemment les cordes et le libéra. « Tu as un grand rugissement, Solin, dit-elle. Mais parfois, ce sont les petits gestes qui sauvent les plus grands cœurs. Et depuis ce jour, le roi de la savane ne marchait jamais seul. Même le plus fort a besoin d'un cœur petit, mais fidèle. » Il était une fois un petit ourson nommé Brume, qui vivait au pied de la montagne d'étoiles. Chaque nuit, il levait les yeux vers le ciel, rêvant de toucher la lumière des étoiles. Mais il ne savait pas comment grimper si haut. Un soir, une petite voix surgit de l'ombre. « Tu veux voir les étoiles de plus près ?» C'était une minuscule souris grise, nommée Plume, qui vivait dans les racines des vieux arbres. Brume rit doucement. « Tu es trop petite pour grimper là-haut. » Mais Plume sourit avec malice. « Je suis petite, mais j'ai des idées grandes comme le ciel. » Elle guida Brume dans la forêt, là où les lucioles dansaient, et lui montra une falaise secrète où les pierres brillaient comme les étoiles. Ensemble, ils grimpèrent doucement. Brume était fort, Plume était rusée. Chaque pas était un miracle de confiance. Arrivés en haut, les étoiles semblaient plus proches que jamais. Brume chuchota. « Tu m'as montré que même les plus petits peuvent emmener les plus grands très loin. » Et depuis ce jour, chaque soir, Brume et Plume regardaient le ciel ensemble, assis sur la montagne, là où les rêves touchent les étoiles. Parfois, la plus petite voix peut te montrer le chemin vers la lumière. Dans une forêt où les étoiles brillaient plus que le jour, vivait un hibou sage nommé Orio. Il observait tout, mais toujours seul. Un soir, alors qu'il planait dans le silence de la nuit, une ombre rapide frôla ses ailes. « Oh, qui ose troubler mon vol ?» ouloula Orio. C'était une petite chauve-souris nommée Mira.
Elle riait, pas pour se moquer, mais parce qu'elle aimait voler sans règles, sans silence. « Je ne vole pas pour observer, je vole pour ressentir, dit-elle. Orio fronça les sourcils, ils étaient si différents. Lui, l'ordre, elle, le chaos. Mais chaque nuit, Mira revenait. Elle lui racontait ce qu'elle avait vu en dansant sous la lune. Elle riait de ses silences et lui apprit à les aimer. Et lui apprit à écouter ce qui ne se voit pas. Un soir de tempête, Mira se perdit dans les bourrasques. Orio, sans un bruit, vola à sa recherche et la retrouva suspendue, tremblante, contre une branche. « Tu ris toujours, même dans le noir ?»« Ne peut seulement quand je sais que tu m'écoutes » murmura Mira. Depuis ce soir-là, le ciel nocturne vibrait de leur vol croisé. Deux créatures de la nuit, unies dans la lumière invisible de l'amitié. Il n'y a pas qu'une seule façon d'aimer la nuit.